Aris, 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 Aris nan itam. Iyo. Raso ayam kahilangan induak. Ayam kahilangan induak, ambo salamo. Ndak ado urang nan acuah. Itu satu tiga kali dah. Tahun 81. Tapi, Pak, raso-rasonyo, inyo lai pernah pai makan ka kadai, Iyo. waktu di kota, yang di PKL tu, mangecekan inyo mantan, apo, PNS yo, guru, gitu kan. Harusnyo iyo inyo, tapi awak agak-agak lupo-lupo ingek, Pak. Iyo, samo lah, Pak, tadi. Oh, Pak Guru, guru-guru yo, Ji, yo? Tapi awak nak ka tampeknyo, awak dak tahu kan, ni maso awak, kan? Iyo. Oh, Ji. Yo. Guru-guru yo. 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 Tahu semua. Pakai kijang tu. Ah, batua. Iyo, pakai kijang, yo. Pakai kijang, kan? Pakai kijang super apo dah? Iyo, iyo. Yang lamo dah. Ayo, iyo dah itu. Iyo, panaran tu ka kadai sakali tu, kan? Balinang aja matonyo, Bud. Pindah ya matonyo. Sadiahnyo nampaknyo gitu ah. Inyo kalau lah pulangnyo, udah pulang. Terus sampai ni bentar, pulang. Ini. Itu nak dari. Oh, waktu kan seketek lah sudah, kan? Inyo wak rumah ke rumah, kalau di Tente rumah ke rumah wak cari. Itu apa, Nah, sambutan urang tu luar biaso, jadi waktu tu raso tabateh. Iyo. Sampai ka Giliang Padi, ka Kandang Jawi, pai urang tu. Cuman patang dah lamo, Pak. Ado patang awak janji jo Pak Haji awak. Nyo matian handphone nyo. Oh, Pak Haji. Tu awak pai je sorang. Pak Haji Sek tukang bubur itu. Ampun, di mana kata? Nama tu diri je dia. Aktif, ya. Mati apa ya? Itu masuk awak salah. Secara langsung deh, dok.